Insung Maicham, December tarik 8. A thupi: Jesu min leh a hina Immanuel. Changtel: Mathai bung 1 chang 22 leh 23. Zia hi Lalpa'n jawlneite mang ah a thugen kha a guitunna ding ahi: Nungâk thiangtho chu gai intin, chapa hing intin, a min in Immanuel sa'n au. Zia chu, I kiang un Pathian a um, tina ahi. I Bible ah chun Lal Jesu kona leh genna min chuam chuam a um a, Immanuel ti hile jawlnei Isai in a genlawk ahi. Chanchinpha ziktu Mathai chun nungâk thiangtho in Jesu a hin ding thu genlawkna gual in a pom a, Chanchinpha a zik ah hin a hun zik lang ahi. Chanchinpha zikbu dang ah chun i mu kit diak pua. Immanuel ti umzia chu, I kiang un Pathian a um hi, tina ahi. Jesu hung pian hi I kiang un Pathian a um ngei hi ti teptena ahi. I hinkhua ah haksatna, lungkhamna, beidonnate a hung tung sek a, eima bep in chu i chau mai sek ui. Bang gual haksatna leh lungkhamna tuak in, bang gual dinmun ah ding maleu hin, i kiang ah um Pathian Immanuel chu i hiat zing chun ama tawh bangkim zo thei ding i hiu ti he zing hitiu.